kiphawksak kikkik ding i hih laitakin ah tua ma in ah Lai Siangtho mun khat mun nih sim in ah bang hangin i Topa hong sihna, hong thawhkikna, hong tatkhiatna thu gengen mite tungah teti pangpang ding i hi hiam cih kikum lehang i ci ahi hi. Thungetna, ki-apna nei phot ni. Topa Pasian, nangma thu a nungta pulak thei dinga hun pha nong ngahsak manin lungdam hong ko ung. Nangma hoihna in mimal kim lungsimah thu hong genin, lei hoih a a tu khaici bangin nangman hong gahsak ta in. Jesu minin kong thum uh hi. Amen. Hebru a lian 1, a neu 1 panin ah 4 i sim ding a, Hebru a lian 2na sung zong tawm i sim ding a, tua ciangah mun dang, mun khat le mun nih a tuamtuam zong i sim ding hi. Tukum lungdam koh ding, lungdam koh kum i cih mah bangin ah lungdam koh ding tampite lakah, nisim naisim a i kalsuannate Topa tungah i lungdam koh ding banah i kha mahmah a tawntunga a mang dingah hong honkhia Topa Jesu Khrist thu a nasepna hong hotkhiatna, salvation, mate, the salvation that is so great, we cannot be ignorant of it. A kitheihmawh bawl thei i hi kei hi. A thei loin a om dingte i hi kei hi. Theih loin ah i paisan khak ding ahi kei hi. Tedim ah coffee sai om in, niangtui lah lim, coffee lah khum, a thei lote bekin paisan ci-in ah i gen hi. Tuni-in ah Pasian itna pen thuk mahmah, khum mahmah ahi zongin a thei lote bekin paisan uh hi. Mi khempeuh adingin Topa Jesu in ah hotkhiatna a thupi mahmah, a lian mahmah gupkhiatna, ahih kei leh a thupi mahmah hotkhiatna, tua thu gen ding hi hang. Hebru a lian 1, a neu 1 panin a sim ni. A beisa hunah Pasian in kamsangte zangin i pu i pate tungah lam tuamtuam tawh tamveipi thu na gen ngei zo hi. Ahi zongin tuhun nunung ciangin leitung vantung na khempeuh a bawl a, a zat, a tawpna ah na khempeuh a luah dingin a seh a Tapa zangin eite tungah thu hong gen hi. Tua Tapa in Pasian minthanna hong tangkhiasak a, Pasian lim taktak mah, Pasian lim taktak mah hong pua in, ama kampauna tawh leitung vantung buppi pai-in a kip hi. Mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. Vantung mite ngah min sangin Tapa tungah Pasian in a piak min a letzawk mah bangin vantung mite sangin Tapa lianzaw tham bek hi. Zap tham pek hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in vantung mi khat peuhpeuh tungah, "Ka Tapa na hi, tu-in na Pa ka suak hi," ci ngei lo hi. Tua tan a khawlpak ni-in ah, a neu 12 ah, 13 ah, ahi zongin Pasian in ama vantung mite kiangah, "Na galte na khe nuai-ah ka hong sikcipsak matengin ka taklamah hong tu in," ci ngei lo hi. Vantung mite pen Pasian na a sem a kimu thei lo khate hi uh a, hotkhiatna a ngah ding mite a huh dingin Pasian in a hong sawl ahi hi. A lian 2na zom vet ni-in ah, tua ahih manin i zaksa thuman thutakte i khahsuah khak loh nadingin kiptakin, khotakin i letcip ding kisam hi. I zaksa thuman thutakte, gospel a cihnopna hi. Kiptakin, khotakin i let ding. Vantung mite in hong gen thute thuman hi a, tua thu a zui lo a mang lote in a kilawm bangin gim thuak ding uh hi. Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thudon loin i om leh suahtakna om thei ngei lo ding hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, Topa Pasian in tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu hi. Amaute thugenna banah Pasian in vangliatna lim le na lamdang a tuamtuamte bawlna tawh hong gen beh lai hi. Tua banah ama hoihsak bangin Pasian in Kha Siangtho zong hong hawm lai hi. Hebru mite kianga lai a kikhakna ah Hebru Khristian a cih ciangin ah Hebru Jew mi Khristiante tungah lai a khak pa in ah Hebru mite lak panin ah mi tampi in ah Khristian ahihna uh, a upna uh lungkia in, nusia in, Jesu nungzuihna panin nungkik tampi om, tua ciangin ah a lungkik nuam tampi om cih a kitheih ciangin ah Hebru mite kiangah bang hangin no lungkia sawm na hi uh hiam ci-in ah hih san ah a gen uh ahi. Judah mite pen, Judah mite biakna ah, Judah mite pen amau biakna tawh amau ngeina a paikhawm ngitnget. Judah ahih nak leh a Judah ngeina a zuih ding uh nam 613 a zuih uh kul. Tua ciangin ah Judah mi ahih nak uh ahih leh amau deihna ah biakna dang a zuih loh ding uh. Tua ahih manin ah sawltak Paul bangin ah Judah mite, Jew mite in ah Jesu nung a zuih uh ciang uh a, amah a Judah mi lungsim mate, a nationalist, a minam itna lungsim tawh, a Judah biakna a itna lungsim tawh na sa lua ahih ciangin ah Jesu nungzuite bang a na bawlsia. Tuiphumpa Johan nangawn in zong Jesu nung a zui cilte kiangah Judah mi ahihna uh a kip nadingin nakpi in ah a sepna, nasepna na panin, ahi zongin ah a nung ciangin ah Pasian in ama minthan nadingin a nuntakna uh zang kik nuam ahih manin Pasian in a nuntakna uh khelsakin, sawltak Paul thu um mite bawlsia dinga Damaska lam zuan a, Jerusalem pan Lebanon lam mate, tu laitaka gal kidodona lamte lampi a pai laitakin ah khuavak in, Kha Siangtho in ah khuavak in kap, vak in kap pai in ah tua pan a nuntakna kikhel in ah lungdamna thu a gen dingin ah a pai ahi hi. Tuiphumpa Johan zong Topa Jesu Khrist in ah kei tui hong phum in ci-in ah Tuiphumpa Johan in tui na phum. Mi tampi in ah Jesu nungzui hong kibehlap. Judah biakna, Judaism biakna panin ah Jesu Khrist nungzuihna ah mi tampi a pai semsem uh ciangin ah Judah mite, Judah makaite tampi heh semsem uh ahih ciangin ah, Jesu nungzui mi a kibehlap ciangin ah Judah mi heh semsem uh ciang, bangci-in ah lungkiasak thei ding, bangci-in ah Jesu nung a zuihna uh pan kilehkiksak thei ding cih nakpi in ah hanciam uh. Tua bang ahihna kawmkal ah mi pawlkhat in ah Judah biakna ah kik kik, kik kik. Jesu Khrist nungzuihna ah bang hang, bawlsiatna nakpi in thuak uh a, deidanna, Jesu nungzui ahihna hang uh a, a thuakna uh hangin nungzuite, Jesu nungzuite pen nasep mu lo ahi zongin, ahih kei leh kibawlsia, kisat maw, kithat, tua bangin a om ciangin ah amau teng pen kipawlkhawmin, pangkhawmin ah a neite in ah a neih bangbang uh pia in tua bangin ah nekhawm, dawnkhawm in ah, kikhawlkhawm in ah om uh. Bang hang hiam cih leh Jesu nung a zuihna hang vua bawlsiatna a thuakna uh ah a vek vua thuakkhawm. Tua laitakin ah nungzuite in zong tha pia in, nungzuite in zong ompih in, mate, nek dingte kaikhawm in, nekhawm tek uh in. Tua bang a om laitak un ah mi tampi in ah, "Eh, hih bang gimhuai," ci-in ah a biakna lui vawh, ahih kei leh Jesu nung a zui uh khawlsan uh ahi hi. Hih leitungah gimna haksatna hong tung semsem ding. ISIS te hun bangin i muh hi mate. Khristian maw a cih uh ciang ua, he a cih uh ciang ua, muh tangpi mah a kithat veuveu cih khawng mate i muh ciang, Jesu Khrist min suang bekbek a, Jesu Khrist deny lo, phatsan lo mate, Jesu Khrist um mah ing a cih uh tawh a nuntakna uh a kila hi geu ahih manin, tua bang mite mangmuhna sungah bang nuntakna lukhu ngah ding uh hi. Kei hanga bawlsiatnate thawhkik ni ciangin ah Pa tawh a tawntung a mang ding uh hi, a ci uh hi. Tua man hih Hebrew Khristiante, hih Jew mite kiangah hih lai a khak pan ah, mi pawlkhatte in hih lai khak pen sawltak Paul hi ding hi, Timothy la gen a maw, ci. Pawlkhatte in Apollo hi ding hi, Apollo pen sawltak Paul lawmpa. Timothy zong Apollo nuai-a khangkhia ama pattah. Ahih ciang Timothy hong pai leh cih khawng a gen ciang, hih pen Timothy gelh, sawltak Paul gelh hi ding hi ci. Ahih hang a lai gelhna ah mate, a lian 2 a neuna ah, mite in a masa in Topa mah in a hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in a thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu hi, cih ciang a, level nihna, lungdamna thu a gen masate i genna pana a piangthakte khat in hih lungdamna thu hanga Hebrew mite kiangah lai a khak kik hi ding ahih manin ah sawltak Paul hi lo ding hi. Sawltak Paul pen lungdamna thu a za masa, generation masa, khang masate lakah kihel in, hih laikhak gelh pan ah Jesu thu a thei masate i hong gen tua panin ah en mate, a za kik i hih manin, ci ahih manin sawltak Paul-te khangte hi lo ding hi, Apollo-te hi lo ding, Barnabas-te hi lo ding hi, a kici ahi. Tua ahih man hih lungdamna thu pen khang thumna bang hi suk ta. Tua ahih manin ah Jesu Khrist hong hotkhiatna, hong tatkhiatna pen man hi, uptak hi. Tua ahih manin kuamah lungkia kei un, thuman hi. Topa Jesu pen si takpi hi. Topa Jesu pen a beisa in ah, a lian 1 a neu 1 ah, kamsangte zangin i pu i pate tungah na kigen hi ci. Mosi tungah maw, Thuhilhkikna a lian 33 ah, Seir mual tungah, Thuhilhkikna 33 a neu 2 ah, Seir mual tungah, mual tungah, Sinai sehnel gamah Mosi tungah Pasian in amah na kilangin Pasian ahihna na kilang a, i pu i pate tungah tamveipi kilang. Tua zawh ciangin ah kamsangte tungtawnin ci, Lai Siangtho sungah kamsangte, Jeremiah-te, Isaiah-te tungtawnin Pasian in Jesu thu ding tamveipi na gen, Mosi tung nangawn ah na gen, kamsangte tungah na gen, Zechariah, Mika-te hun dongin na gen suksuk ahih manin, tua a gen uh pen, ahi zongin tuhun ciangin ci, hih laigelh panah, laikhak panah tuhun ciang ci leuleu. Nidang pek a kigen, Mosi hun pek panah a kigen suksuk pen, tuhun ciangin amah mah vantungah a tawpna na khempeuh a luah dingin a seh a tapa zong eite tungah thu hong gen ta hi. Jesu Khrist a gengen pen uh hong tung khin ta a, nidang pek Mosi-te hun pek, kamsangte hun pek a kigengen pen, tu-in ah eite lakah thu hong gen ta cih ciang, a gen uh tangtung ta in, tua genpa mah un eite tungah zong hong gen khin in, amah bang zong si khin, thokik khin in, vantungah pai khin in, ama nungzuite in a gen sawn, a nungzuite i gen, a zate in eite tungah hong gen, tua thu en a zakik i hih manin, hih Jesu Khrist hotkhiatna thu pen a man taktak ahi hi. Tua manin Tapa in zong eite tungah hong gen, tua Topa in Pasian minthanna a hong tangkhiasak a, Jesu, Pasian Tapa in ah a Pa i a genkholh, Jesu hong pian ma a kigengen pen in ah a pa min phasakin Pasian lim taktak mah hong pua. Pa, Tapa hong hi lai-in, hong hi suk ta inah, tua ciang inah a nuai-ah vanglianpa Pasian taklamah a tu hi. Vantung mite in tua a Pa taklama tupa pen min pha pen, min lian pen pia, vantung mite sanga min lian zaw pia. Hi sanah vantung mite sanga zong a niam zaw a khatvei koih ci. In, tua zawh ciangin bangci a lian 2 a neu 4na ah, tua banah ama hoihsak bangin Pasian in Kha Siangtho zong hong hawm lai hi. Pa hun hi inah, tua zawh ciangin ah Kha Siangtho, Tapa hong pai in, tua zawh ciangin Tapa a Pa taklama tut khit ciangin Kha Siangtho zong eite lakah hong hawm lai ahi hi. Tua ahih manin hih a kigenkhol Jesu Khrist pen a man takpi hi, uptak takpi hi. Jesu Khrist in hong honkhia takpi hi, ei a dingin hong si takpi hi. Johan a lian 3 a neu 16 ah, hotkhiatna, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih man a Tapa neihsun nang le kei a ding hong pia. Amah a um mi khempeuh si nawn lo a nuntak tawntungna a ngah theih nadingin a ci ahi. Tua pen a man taktak ahi hi, cih hih Hebru laikhakna sungah a gelh ahi hi. Bang hang hiam cihleh vantung mite sangin min phazaw a pia hi ci. Vantung mite pen Pasian in amah a pahtawi dinga a bawl hi a, vantung mite in mihingte sangin ah lianzaw. Ahi hang Pasian in a Tapa hong sawl pen, Jesu pen khatvei vantung mite sangin a niamzaw, mihing bangin ah maw, hong piangsak hi. Bang hang hiam cihleh mihing bang hi kei leh si lo ding maw. Mihing banga hong piang, hong sih ciangin amah pen buhtang lei-ah a kiat kei a hih leh, buhtang a sih kei a hih, a muat kei a hih leh gah tampi gah thei lo hi. Tua ahih manin buhtang lei-ah kituhin gah tampi a gah theih bangin Topa Jesu Khrist hong pai-in hong si-in mi tampi hotkhiat nadingin a nuntakna hong pia. Tua ahih manin ah Pasian in a Tapa pen mihingte level ah hong paisak hi. Tua pen nang le kei haksatna, nang le kei lungdamna, nang le kei i thuak thute, nang le kei i feelingte a theih nadingin Pasian a Tapa hong sawl ahihna. What a great salvation. Hotkhiatna thupi hi na mai zen e. Tua thu bang hangin ah mangngilh thei ding? Matthai lian 22 a neu 5 sungah, Matthai 22 ah bang, mihaupa in an ne dingin ah mi khempeuh maw, lungdam pawl bawi a, mi khempeuh an ne dingin sam a, ei hangin ah mite in ah, kei ka man kei hi, mopawi ka bawl ding hi, kei lo thak ka lei hi, kei gankap thak ka lei hi, paulap tawh an kuang um dingin pai lo, amau a ding ciatin pai hi. Hotkhiatna pen mi khempeuh tungah kitheisak, kizasak napi-in mi khempeuh in a na sang lo maw, a na neklek uh, a na nolh uh, a na pom lo uh, a na sang lo uh. Ai, tua bang ahih ciang a man bang ci, a nasemte sawlin lamdung ah pai unla, khutzawte, khezawte, mate, mipoite va sam un, amaute tawh ka lungdam khawm ding. Lungdamna thu pen Pasian in a cilin ah Judah mite kiang pia masa mah hi. Ahi hang a tawpna ciangin ah Gentile mite, mi khempeuh tungah pia in, a sang peuhmah, Johan a lian 3, amah a um mi khempeuh cih hi ta ahih ciangin, Judah mite bek hi nawn lo, Rom mite bek hi nawn lo, Greek mite bek hi nawn loin, leitung mi khempeuh tungah a kipia hi ta ahi hi. Kamsangte genpa pen hong tung toto, hong tung toto in, Pasian in Topa Jesu pen na khe nuai-ah na galte ka sikcipsak ding. Amah in ama sihna tawh, Topa Jesu in ama sihna tawh hih leitung khempeuh zo-in kiniamkhiatna tawh amah a bawlsiate, amah singtunga khaite zawhkikna nei in ah, tua hangin ah Pasian in ama taklamah kumpite in, kumpi le kumpi a kiho ciang en lehang, kumpipa i taklama tupa pen a mi a nihna, second man, a vei le a taka tute ahi hi. Tua man Topa Jesu kiangah James nu in bang ci a, Topa aw, ka tate khat vantungah, khat na taklamah, khat a veilamah na tusak ve ci a nget ciang, ka taklam ka veilama tutsak ding pen kei thu hi lo hi, mate. Ahi hang ka taklam ka veilama tu nuam dingte pen, a lian nuamte pen kiniamkhiat ding a, a niamte kilamto in a kiliansakte kikaisuk ding, kiniamkhiat ding hi, kiniamkiat ding hi, a ci hi. Tuni-in ah Topa Jesu pen Pasian in a lian pen mun, a Pa, Pa in ah ama taklamah tusak in, amah a um lo peuhmah, amah a langbawl peuhmah, ama thu a zui lo peuhmah, ama nuai-ah, a khe nuai-ah sikcipsak bek tham loin amaute tungah vaihawmsak a, tua bek hi loin gawtna, tawntung tawntunga gimna sungah a gim a thuaksak ahi hi. Tua manin ah guai, tuni-in ah i phawk dingin ah Pasian in hong piak a Tapa pen nang le kei mawhna hang dingin hong si takpi hi. Bang hang hiam cih leh mihing, maw, Late a lian, Late nambat 8na sungah mihing pen bang ahi a, mihing bang hi lel hiam? Maw, mihing bang hi lel hiam? Cih la i sak bangin ah mihing bang hi lel ahi hiam? Mihing pen na ngaihsut tham dingin mi in bang hi a, na phawk tham dingin mihing ta bang hi lel ahi hiam? Ahi zongin Pasian sangin a neu zaw deuh bekin na bawl a, minthanna le pahtawina na guan hi. Na khut tawh na bawlsate khempeuh tungah ukna thu na pia hi. Hih sanah mihing a gen pen ama Tapa hi-in ah, Pasian in a Tapa pen mihing level in hong koihsukin, ahi hangin ah mihing zah dong dingin Pasian in a Tapa a phal pen mihing hong thupi bawlna, mihing pen vantung mite sang a niamzaw i hih hang, Pasian in ama Tapa zong ei level dingin ah hong koihsukin, ahi hangin ah tua khempeuh bang hang phawk tham hong sakna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in hong honkhia nuam ahih manin, Pasian in hong tankhia nuam ahih manin. Rom a lian 8 neu 12, a lian 5 neu 12 ah, Adam suan, Adam mawhna khempeuh gualzawhna hong pia ding pa pen Tapa, mihing lim la-in vantung tokhom a tu thei ding pa, mihing level in ah hong kia in, a nuntakna hong piak ciangin nang le kei in hotkhiatna i neih theih nadingin Topa in ah a geel ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i deihnapi pen ah ahih leh Pasian in kamsangte tungah a gen pen, kamsangte hun lai pekah a gen pen tangtung khinin, tua a tangtung pen nang le kei adingin uptak, uphuai, hong sihna zong a takpi mah hi. Ei hong hotkhiatna dingin Pasian in vantung mite sangah zong a niamzaw mihing level in a Tapa hong koihsakin, mihing bangin ah gim thuakin, nat thei-in, singlamteh tungah hong si-in, nang le kei mawh nadingin ah hong si hi. Tua sihna a zopa tu-in ah thokikin Pa taklamah tu hi. Tua hong hotkhiatna pen hotkhiatna a thupi mahmah ahih manin ah Pasian hong phawk tham dingin ei bang hi lel i hi hiam? Ei leltak Pasian in a hong phawk cih pen a lamdang a lungdamhuai ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian ii hong phawkna, Pasian ii hong itna pen sangin i pianthakna, Jesu Khrist Honpa Gumpa i sanna pen lungdam ko-in tua i lungdamna pen kiptakin ah lensuak ding hi hang cih tuni takin ah i kihanthawn ahi hi. Pasian nangawnin vantung leitung a bawlpa, a tapa, amah level, ama lim, ama lim a tangkhiasakpa nangawn ei mihing level a hong piangsak cih pen nak lungdamhuai lua hi. Tua ahih manin ah hih lungdamna thu pen kuamah in khahsuah loin i nuntak sung tawntung i Topa adingin nungta in ah ama minthan nadingin ah i nuntakna i zat semsem ding cih tuni in ah a kihanthawn hi hang. Topa in ah ama teti muanhuai ahi ciat dingin mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Den ciangin ah Treasurer Pu Pa Khai in ah, den ciangin ah Upa Pau Lian Khai in nekkhawm teng hawmsak ding a, tua ciangin ah i vekpi in ah i ngah khit ciangin ah a kitonin zangkhawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu Khrist in nang le kei hong tankhia dingin ah singlamteh tungah sihna a thuak ding, a nungzuite kiangah kei pai-in Jerusalem ah hong kiman ding a, hong kisatnimin hong kithat ding a, ahi zongin ni thum ni ciangin ah ka thokik ding hi ci-in ah a nungzuite kiangah Jerusalem lam zuan ah a pai kawmkawm un gen zel. Peter bangin, Topa aw, nang tangin kei ka si ding, nang na si kei ding hi, nang na sih ding ka phal kei, nang tangin kei ka kipia masa zaw ding hi a cih ciang, Satan aw, ka nungah pai in. Pasian geelsa bang hangin nang mihing thahatna tawh nan sawm dal sawm na hi hiam a ci hi. Pai-in a nungzuite sawl a, pai unla mai-a khua-ah note tawh Paisan Pawi nitak an ka dek nadingin na geel un a ci hi. Tua bangin ah Paisan Pawi nadingin Topa Jesu a nungzuite tawh hong kikhawmin a tutkhop liliai laitak un ah Topa Jesu in ah hai lai, an lum lai in ah, hih pen note a dingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei in a hong phawk nadingun na hih un, na ne un. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai zong la a, hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk nadingun na dawn un a ci hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin an lum ne-in hai sung panin lenggah na dawn simun Topa hong pai kik matengin ama sihna thu a gengen na hi uh. Topa sihna thu a gengen, ei le ei zong a kiphawksak i hi hi. Tuni in ah hotkhiatna a lian mahmah hong tangsak a, amah tawh vantungah an ne khawm a, vaihawm khawm a, nuamsa i om kik theih nadingin i Topa Jesu in ah ama pumpi hong pia in, ama sisan hong bua in ah nang le kei tang dingin a nuntakna hong piakhia hi. Tua hangin ah lungdam kohna i nei ding a, den ciangin ah Upa Pa in hong hawmsak dingin. Topa Pasian, kote nong tatkhiat nadingin na pumpi, ka mawhna uh sawp nadingin na sisan phaltakin ah nong pia a, nong tatkhiatna, hotkhiatna, mawhna sungah a si ding kim lai, vantungah Pa kiangah tu a, nangma tokhom kimah vantung mite tawh nangmah phat a nuamsa thei ding a, hamphatna, hotkhiatna nong tansak, nong gupkhiatna hangin lungdam kong ko uh hi. Tuni-in zong Topa, ZCC pawlpi mite in ah nangma nong tatkhiatna phawk tawntung nading, nangma nong itna, nong sepsaknate mite tungah mitmuh in ah a lakkhia teti a pang, a tangko ka hih nadingun zangkhawm ding ka hi uh. Mimal kim tungah Topa, aw ka kisap bangbang uh na taksa na sisante hangin lungdamnate hong pia ta in. Pumpi dam lote tungah damna hong pia ta in. Lungsim thanemte tungah lungsim thadimna thahatna hong guan ta in. Ka lunggulh uh, ka deih uh, ka pulakte uh, ka pulak lohte uh zong Topa, aw a tangtunna nangma taksa nangma sisan hong suaksak ta in. Vantungah nangmah tawh ka nekkhop kik matengun nangma nong hotkhiat